Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini kita akan melihat cara bongkar PC all-in-one HP 22 ya. Ini layar sentuh dia ya. Jadi ini kita bongkar untuk kita ganti ataupun kita upgrade SSD-nya ya. Untuk cara upgrade-nya ada di video sebelumnya. Jadi di sini di video ini sudah kita potong, kita tampilkan cara buka casingnya saja. Oke, jadi ini ada baut ini. Kita putar ke kiri, ini sama juga kita putar ke kiri. Oke, setelah itu, setelah terangkat, kita angkat ini dulu, baru kita tarik. Nah, ini dia. PC all-in-one HP 222001D ya. Nah, ini dia. Oke, ini kita buka ini dulu, kita lihat apakah ada slot untuk SSD NVMe atau tidak. Kalau ada kita tambah SSD NVMe, kalau nggak ada kita korbankan CD-ROM-nya ya. Nah, CD-ROM yang ini di atas harddisk ini. Ternyata di sini tidak ada. Ini slot untuk WiFi, ini RAM. Oke, ternyata kita lihat nggak ada ya. Speaker RS harddisk. Oke. Nah, ini dia yang akan kita korbankan. Berhubung tidak ada slot untuk NVMe, ini kita tutup saja. Videonya kita percepat ya. Untuk yang versi slow-nya, versi lengkap ada di video sebelumnya. Oke. Nah, ini kita buka CD-ROM-nya. Jadi ini enggak kita pakai lagi nantinya. Lagi pula CD-ROM ini jarang dipakai. Jadi ini kita lepas, kita ganti dengan HDD KD seperti ini. Jadi di dalam ini kita taruh SSD nantinya. Nah, ini yang 12,5 mm ya. Yang 9,5 kekecilan, jadi kita pasang yang 12, Oke, ini tebalnya sama 12,5. Oke, kemudian di dalam ini kita pasang SSD-nya dulu ya. Oke. Kemudian kita pasang balik ke posisinya semula. Oke. Mungkin cukup sekian video kali ini. Untuk video selengkapnya cara buka PC all-in-one ini ada di video sebelumnya ya. Lengkap dengan cara install Windows-nya. Terima kasih sudah menonton. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa di like, komen, dan tentunya di subscribe channel ini agar kami semangat terus dalam membuat video yang bermanfaat lainnya. Oke, ini kita tutup casingnya ya. Dari atas dulu kita colokkan. Nah, seperti ini. Kemudian kita rapatkan, baru kita tutup yang di bawah.
Oke, ini nggak harus kita kunci lagi ya, kita rapatkan saja. Oke, ini sudah siap ya. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.